C'est un très grand privilège et l'honneur pou ki Maurice e momem, nou reprezante kom chairman de SATAC pou lane 2019-2020. SATAC, kouma ou kone, se enn arm de SADC e ki rezwenn plis ki 15 pei. Mem pou nou konferans, nou ti ena plis de 60 delege. Alor, se vreman enn tre gran loner pou mwa pou reprezante le pei o nivo de la SATAC. Ena enn plan stratezik ki finn lanse, 2019 a 2022, ek toutaler, nou ena osi enn CEO's meeting, le premie board, ki pou pran probableman cinq rezolision ki baze sur les résolutions des Nations Unies en ce qui concerne les Sustainable Goals. Alor, par exanp, ena ledikasion, gender equality, ena 17 goal ki les Nations Unies inn met, e de sa, nou retir cinq rezolision ki pou et vote toutaler. Si mo met li dan enn langaz sinp, se ki nou anvi gete sa bann rezolision ki les Nations Unies pran, kouma lateknolozi kapav ede a alevie sa vreman bann problem ki ena dan lasosiete la. Alor, nou ase konfian ki tou bann manm pou ase aktif pandan set ane si, pou gete kouma nou kapav ed transform lasosiete. Kouma ou kone, a Moris, nou deza fini anklans plizier inisiativ dan sa sans la. Mauritius Telecom deza krwar dan sa filozofi la. Alor, nou anvi kontign aprann avek nou bann koleg e manm de la SATA e osi petet partaz nou lexperyans avek bann la. Alor, se pa inikman la Mauritius Telecom. Azordi, antan ke prezidan de la SATA, sa konsern tou le manm de la SATA. Vedir ki sak manm, setadir sak operater, sak manm de la SATA, li pou gete sa bann rezolision ki nou pe pran la, kouma nou kapav pran enn de ladan, nou inplimant dan nou pei. Si mo pran lexanp lor 350 wifi ki nou fer, kan nou ti fer 350 wifi, kifer nou ti fer li? Se pou ed bann dimoun ki o ba de lesel aksed a linternet gratwitman. E sa, par exanp, se li konble fos de poverty, par exanp. Li ed konble digital divide ki nou abitie dir. E sa, se enn lexanp konkre de kouma Mauritius Telecom ed inplimant sa. E nou pou kontign inplimant plizier soz, biensir. An tan e lie, biensir, nou pou kominike. Me se pa inikman Mauritius Telecom, kouma mo dir, nou panse ki larezion ena enn potansiel enorm e ki nou bizin aprann depi sakenn pou gete kouma nou kapav amenn Lafrik pli lwin. E se sa vreman mo mision antan ke prezidan de SATA pou set ane si. Mauritius Telecom ti deza ena lexpertiz depi 2015. Enn nou bann key priorities, sete ki nou al a lexteryer, nou gete kouma nou kapav amenn nou expertiz a lexteryer pou akerir bann operasion. Nou pa'nn reisi ziska ler parski kanmem nou dan enn peryod ki ase difisil pou akerir, parski ou kone kouma bann marse telekominikasion kanmem inn ase mature dan Lafrik aster. Me nou touzour an ket de bann operasion kot nou kapav ale, kot nou kapav fer enn vre diferans. Me ankor enn fwa, antan ke prezidan de SATA, le rol de Mauritius Telecom, se osi d'ede lezot operater e osi aprann avek bann lezot operater ki zot pe fer dan zot pei. Parski pa bliye, wi, Moris, nou fer extrememan bien diran le dernie kat zane. Me osi, bann kontex dan bann pei li diferan. Alor, kan nou pran enn model ki Mauritius Telecom inn reisi, nou bizin ed nou bann kamarad dan larezion konpran kouma kontekstializ sa sikse la. E similerman, nou osi, nou bizin aprann depi nou bann kamarad de larezion, lor ki bann zafer ki'nn marse e ki bann zafer ki petet pa'nn marse. E nou kapav kontign amelior sa ki nou pe fer dan Lil Moris. Parski, mo redir, lateknolozi, li inportan, me lateknolozi pa ve dir nanye si li pa amenn kiksoz pou lasosiete, oubien pou bann dimoun, oubien pou bann lorganizasion, oubien pou enn pei. Alor, lateknolozi, li inikman valab kan li kre valer pou lasosiete. E se sa filozofi la ki nou adopte depi le debi, e se sa filozofi la avek ki SATA osi inn met so bann tem de la konferans, osi bien ke bann rezolision ki li pe pran. Alor, mwa, mo tre, tre konfian ki nou kapav, ansam ek le 15 manm de SADC, anfet, ena 17 manm, ena de manm internasional osi, nou pou kapav vreman fer enn diferans dan larezion. Alor, kestion tre pertinan o nivo de lateknolozi. Biensir, mo krwar dan dijitalizasion de lamone, ek biento, nou pou lans enn servis, ki mo'nn dir piblikman, dayer, de mobile money, ki pe al dan direksion ki ou pe dir. Me mo ti a kontan, kom dabitid, gard lasirpriz pou le lansman. Me vreman, li pou enn disruptive approach enn apros vreman disruptive pou amenn kiksoz de vreman inik e interesan pou bann Morisien. Ou kone, kan nou rant dan enn nouvo lindistri, biensir, se, nou pou servi, kan ou pe dir backbone, vedir ki, kan nou pe dir backbone, nou pe dir sirtou le kote regulatory ki an plas, parski nou bizin ader bann lalwa ki Bank de Maurice inn emet. Me nou, nou bien, bien kontan ki Labank de Maurice, osi bien ke sirtou le gouvernman, le Premie Minis e le minis de Finans, inn amenn lanvironnman neseser pou ki nou kapav zisteman inove. Enn lexanp, se le National Payment Switch. E ou pou trouve biento ki gras a National Payment Switch, kouma sa pou vreman exploz le marse de mobile money e kouma sa pou ed bann konsomater. Li pou boukou pli rapid, pli convenient. Alor, pou ena plin sirpriz ki nou pou amene e se sera pou biento.